Chengnang ni pulo tangte. Aphrangsi pherangke klembang atum kadokave do-an aphan sitame pini laso pherangke amei along chetongdun apor kerpar-iklo. Te jasemet pen nelitum ta phelangpi along kepho kachetong. Mane nelitum ta klem rapet dam rapet hadak karchak jasemet pen hadak keklem lapen hadak phelangpi arat vek atum pen nelitum isi pherangke amei jasemet pen kapachini lapen Karbi Anglong kangpi arat aphan pachini kangtung lap ke lahelo. Kechengsi abangke angdengpi alam pachini kangtung kangkir alam si pachini ponpo. Te Karbi Anglong kangpi, Karbi Anglong abang kangkir asonsi itum theklonglo. Halaso kangkir along jasemet pet ke nelitum ahin pen kangkir pu lapu kali, phelangpi arat pen kangkir lapu te ilitum ingkir. Hala dak arat thurpak pen kangkir lapen halaso kangkir abangke ilitum dak, ilitum along nangkachari ponlo hala council pen kevang nangchetoi authority atum pen halaso abang, boho, akehai, Dorsing Ronghang akehai alam ta ningje tekanglo, laso alam samse di ma dak phelangpi krong phli along, mate Kheroni Chariali along, si PGR, VGR along kedo adim an, bang hithi kula bang ingkir chek nai pusi alangli ta pulo halaso arni. Laso arni jaksi nelitum ta lapuson si pulo, hala dak arat atum abangke dak PGR, VGR along le bang ingsamse tik abangke dak bang ingkir chek nangji. Tame nelitum ahin abangke Karbi Anglong kangpi kangkir pu hala pu ke ingkir ke, sitame Karbi Anglong kangpi non kangkir abang hala ke bang rat atum. Non apor Karbi atum aning apung kechepaklang, Karbi atum akar-i, Karbi atum akemang. Non Karbi jasemet pet rat atum akangchir halaso khei along le kachepajokji pu halaso ning isi karjap. Karbi tangte Karbi ning isi karjap keklem kedam kachepatu, karjap ning isi kengkam si halaso kachejor si bang ning isi kachepaklang si rat atum si kangkir. Hala mati. Lasi nelitum ke thangnat ta pudun athai ta ave. Lapen the ethe alam itum kachoningri kangtung abangke bang konane keso ke-un-e, komane satlang kipi, komane exam kipi, komane halaso abang asapso kenangsot abang chelang seroi, chetho seroi, chinghon seroi, ang halaso abang si Karbi Anglong arat aphan si pachini kangtunglo. Lapen anpar abang ta atum thu alam abangke non laso kachesong along Karbi atum pini ladak akesung kepo nang ke itum komane Bihari aphan itum kelangsedet hala kali. Komane keche kebi aphan kelangsedet hala kali. Nelitum akemang abangke non ason kachetheng kachechok lake non det kali, ha komantu ne ningkan halaso abang nangpobomlo, komantu ne ningkan lapuson alam nangdobomlo. The nelitum abang akemang abangke jasemet pen non Karbi arat, Karbi Anglong angkangpi arat atum akemang abangke the PGR, VGR alongle along kedo abangke Bihari det kalilo, bangchok akhai atum along si kenangsot pulote PGR, VGR alongle abangke hala dak arle nangpo, alangtum dam nangpo. Tapi chelong chainong kachopan adim, mane kapangchok adim, hala dak lapuson si aron deng si dam nang, hadak itum komane akhei aphan kapinrem nangji, komane akhei aphan langselet nangji, komane akhei aphan chetheng chechok nangji, hem rit me chekai nangji, hem chephli nangji pu hala abangke kali. Lasi jasemet pet Karbi Anglong angkangpi arat aphan ta isi pachini alamthe abang lahei helo. Lapen anpar abang ta isi alam nelitum non ako adunthu pachini kangtung abangke non labangso Karbi arat atum, Karbi arat atum thurpak pen non kachesong, Karbi arat atum non thurpak pen kachesong, ning isi pet karjap nangji, party song dhorom chepathek pen karjap keklem kedam halaso kachesong along abangke non dak Assam angkangpi along ongdung penang akhei atum, Garo punoi, Tiwa punoi, Dimasa punoi, Boro punoi, non Assamese akhei atum punoi, plain Karbi kedo Karbi atum punoi, Bengali isi organization punoi, la penang atum lapuson Assamese organization punoi, Kuki Students Organization punoi, penang prekjam asong atum nangcherapdun, ning isi nangkarjapdun, nangchetodun lapen nanglitum kesung keboi along nangarjapdun thipji pu alanglitum aphan ke nangkipudun atum lahai kheiso atum do-an aphan si nelitum ahin pen Karbi Anglong arat do-an atum lapen jasemet pen itum Phelangpi mate Kheroni arat atum alanglitum aphan ning aklong pen itum akero lapen ning kangsam abang si itum pajirlo alanglitum aphan lapen kadokave Karbi Anglong arat do-an atum ta hala abang ke itum pajir nangji lapen hala abang ke itum aning pathe nangji. Lapen adunthu abang nelitum jasemet pen labangso pherangke amei along pen nelitum adunthu pachini kangtung abang ke non jasemet pen jongsi pini ha ningkan ko-an pen itum labangso kesung labangso keboi abang nangpobomlo, nangchetongbomlo, kachebong kacharbo, kachetheng kachechoklo, kacharli asong atum mentuni phonanglo, mentuni kaprek prek abang atum areng ahu sonang hadak arat atum nangjakong abibom tanglo, kedo kethak avarsai keringji avarsai ta abibom lapuson si itum theklonglo. Lasi halaso along abang ke nelitum non jasemet pen ladak abang itum pachini kangtung abang ke non jongsi laso apor jongsi Karbi Anglong arat atum do-an tame non labangso party song dhorom chepathek pen karjap ning isi pen keklem kedam kacheto along abang ke non apor jongsi keremlo pule Karbi rat kerem. Non apor kacheto pen jongsi itum haihelang pule itum Karbi rat ke keremlo. Laso apotsi non Karbi Anglong rat chari klem abang atum council kachari atum akehoi kachekrong atum alanglitum nelitum ithebet alam si pachini kangtunglo. Non ke abang ke laso kachesong komane jongjong asong akemang la kali. Komane abangphu kemang pu kali, komane rat kemang pu lapen Karbi Anglong arat atok ano kedo. Nangli party song throm itum Karbi khei atum Karbi khei atum si halaso kemang, halaso kari kedolo. Lasi jongsi non apor Karbi Anglong Autonomous Council kachi abang atum ta kedamtang apor ta alanglitum kechokche alanglitum kapangkri apotsi pini arni la-an angdeng nangli nanglo. La-an apor nangli nanglo. Armung nang-ong bomlo, ajakong bang nangte bomlo. Abar sai bang nanglong bom itum aphi ong, ajakong aphi ong, aphi ong nang bom, aphi ong abar sai bang theklong. Lasi non laso kacheto apor along abangke alanglitum tame Karbi pu chepathesi, amethang anghoi aphan chelangle pen, amethang ajakong aphan chelangle, tangka maha pirthe amethang jakong horang chelangle pen, alanglitum non apor jasemet abangke Karbi khei kari alongsi arjap thippo pusi ning thilo. Ako jongsi arjap thipthe pulo tangte non abangke neli komane songja, alangli komane songja, komane song, komane rat chari klem abang pu, hala nang non ke chelangle te dalo Karbi rat atum non kari kangchir abangke non abangke rat atum thurpak pensi non arjap tanglo, rat atum isi akemang pen ning isivet pensi arjap tanglo, lake komane abangphu nelitum le Phelangpi arat le itum kekhang aphan le bor-i pita lake itum khang ne, Phelangpi arat atum nangli chesong nangnelo pule puta kroi ne, komane abangphu aphan le bai deji, komane abangphu pakroi deji, komane abang ber siji pule puta un-elo lake, rat atum si akemang lo, rat atum si kari lo labangke, lasi jongsi Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu atum jongsi kapangkri lapen jongsi alanglitum si pachunchedet amethang ajakong horang amethang adim klong jongsi chepatherong pulo tangte Karbi Anglong along abangke rat atum nangthur dojoije pen nangbar tanglo, nangpra tanglo, mekprang tanglo si Karbi Anglong along mononphit non akiri japor abang akasiksak dokok tahai na pu abangsi nelitum kaphere. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu anuttin abangphu aphan isi kachiningri abang lahelo, alanglitum sami inut songja poson en pensi alanglitum labangso kengkam chejor pen pini lapen penap kachingvai abangke alanglitum abang tokthip pen, ningje thip pen, inut Karbi pensi alanglitum jat tame alanglitum lamchak abang chipipo, lamchak pule keklem abang alanglitum chepaklangpo, inut songja po lapen inut khei kerai abang Karbi Anglong Autonomous Council along Karbi arat aphan ningkan pharo ningkan suri phit tame alanglitum serang along paman verji pu inut thengtut thenglong ason kali, inut nangli alam ve anu kangthong mek kave abang kali, inut Karbi lapen inut anujok pi asonsi Council aphan archakpo lapen Karbi arat aphan archak thip pensi labangso Karbi akhei aphan kapajok abang abasai klempo pu abangsi ning lalo pulo tangte ningkan pharo suri phit tame laso pirthe ruretik, laso longri ruretik, Karbi Karbak aso pirthe adang along virvetik abangke alanglitum aphan ke arnam asonsi hokpo, alanglitum aphan ke kaike ta lapuson akero abangsi padoverpo. Lasi nelitum pini labangso amei pen lapulo, kapachini kangtung abangke lapen anpar abang ta Karbi Anglong akangpi arat atum an kachetheng, kachechok, kachechorsa, kachingpon, kachingthi, avi aphi pu halaso kenangsot ave, ilitum ingsamjin pen chesong nangpo, klemdam nangpo, ning isipet pen non koson na keklem kedam halaso dengdam, dam nangpo, komane khei aphan langselet nangji, komane khei aphan ington nangji, komane khei aphan pinrem nangji hala kali. Lasi, lapu nangpo kar. Kadokave Karbi Anglong arat aphan chiningri tum. Nangtum kangkir phalong ma? Kangkir abangke phalongle. Nelitum ahin pen abangke Kopili arat pen kangkir kepha abangke jasemet abangke nelitum kangkir kepha abangke Phelangpi along, Krongphli along, dak PGR, VGR along, beha bepar keklem, hithi kulat kedo do-an abangke atum aphansi ingkir klak nangji pu alam si nelitum kipu. Nelitum ke Karbi Anglong kir nangji pu alam ke nelitum pupe, lapen anpar abang ta non Karbi Anglong kangpi kangkir ke labangke rat si kangkir, rat si aning kehang, rat atum si alanglitum akemang ateng pensi keng lake nelitum pen ke jat alam ta lapuson ingkir nangji pu alam ta pupe, ingkir nangne pu alam ta pupe. Labangke rat atum kopima kar-i, rat atum kopima aning kehang halaso si klemdam ponbomlo, thek keso ke-un-e keboi kesung kelak bahan pen chetho chinghon seroi nangpo, chelang seroi nangpo, halaso abangsi nelitum dak lam klap kepi tunglo.